Azul, sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Bonjour, ssalam, anda tebɣum tilim, ttsellimeɣ fell-awen sslam ameqqran. Sliɣ-as i ccix yenna, akken d yiwet la rubrique i d-nettawi yiwen n lweqt, acḥal akk i d-newwi, ass-akini ad d-nawi mi s-nesla i ccix-nneɣ dakini i temdint n Tizi Uzzu, yewwi-d awal ɣef yiwet n temsalt yesɛan azal meqqren, yesɛan lmeɛna meqqret diɣen. Wakini d ayen yeɛnan laman akked lexdeɛ. Laman d lexdeɛ tura yettawi udmawen nniḍen, surtout lexdeɛ. Lexdeɛ, iff ara d-nawi, axaṭer ccix yewwi-d ɣef lexdeɛ. Yenna-yak tura yennulfa-d lexdeɛ ajdid, atrar. D acu-t? D akken yiwen ad yeqqim d wayeḍ, neɣ ad yeqqim d terbaɛt, ad yeṭṭef aportable-is, ad yettenregistré d acu i d-qqaren, bla ma ẓran. Umbeɛd, ma yeqqim d yiwen akka yebɣa ad yawi lexbar d acu i s-d-yenna winna ɣef temsalt neɣ ɣef wabɛaḍ nniḍen, ad t-yenregistré, ad s-yawi s uportable-ines, ad s-yessiweḍ i wayeḍ, i uxṣim-is, dɣa ad tt-yessker gar-asen. Voilà. Tura cciṭan, ad t-inɛel Ṛebbi, ula d netta yettutilizi les moyens akini s leɛbad am wikini. Donc, yewwi-d ɣef wayakini, yenna-yak waki d lexdeɛ. D lexdeɛ, les enregistrements akka xeddmen, la kra ssufuɣen-ten-id di Facebook, yiwen ur yettaki ma yufa belli ssufɣen-d, yewwi-d awal ɣef kac ḥaǧa, balak yewwi-d nnig-as ur yewzin ara mliḥ taswiɛt i lweqt-nni, ad iserreḥ akka deg-s uqeṣṣer, neɣ ayennat, neɣ taswiɛt s montage. Voilà, ad tekker, ya ad yuɣal d llum, ya ad yuɣal d ddreɛ, d tiyita, ya ur teẓriḍ amek. Lmuhim, lfitna. Alors, ccix yenna-d, waki d lexdeɛ, d udem n lexdeɛ ajdid i d-yernan ar lexdeɛat yellan nniḍen. Ad ixdeɛ yiwen wayeḍ deg idrimen, ad ixdeɛ wayeḍ deg wayeḍ i lɛalaqat, aṭas, aṭas les formes n lexdeɛ i yellan. Donc, voilà d acu i d-yewwi, bac kan ad d-nini, akka t-id-yenna ccix, yenna-d Ṛebbi yekreh lexdeɛ. Yekreh lexdeɛ, axaṭer yettruẓ laman, laman gar yemdanen, wa ad yettamen wa, wa ad yettkel ɣef wa, ma yella yeqwa lexdeɛ, ulac laman, dayen iruḥ laman, ad tt-iqil Ṛebbi. Donc, yewwi-d awal s wazal-is ccix-nneɣ ass-agi. Nniɣ-as a wen-id-awiɣ, a wen-d-ssiwḍeɣ kan bac ad rreɣ lwelha-nwen belli llan wid yettawin awal s ttawil tura ajdid, s ttawil, ama d portable neɣ d tilifun, voilà, ad t-yenregistré, ad t-yawi wayeḍ i uxṣim, neɣ i wabɛaḍ, la famille, neɣ kac ḥaǧa, umbeɛd ad tt-yessker gar-awen. Ya Laṭif, ça existe, ça existe, leḥwayeǧ am takini, ttḥadaret iman-nwen. Ilaq, ama d lebɣi, même pour les journalistes, bac ad tseǧǧleḍ yiwen, ad tenregistriḍ d acu ara d-yini, arma teṭelbeḍ-as ttesriḥ. Nekkni les journalistes, bac yiwen ad t-ninterviewi, arma neṭleb-as ttesriḥ. Ur nezmir ara ad nruḥ ar deffir-s, akka par surprise, ad t-nenregistré, wa ad d-nessufeɣ. Ilaq ad nesɛu ttesriḥ-ines. Ma ur yesɛi ara ttesriḥ, yezmer ad k-yaṭaki en justice, ad k-id-yeɣleb. Xaṭer ur yeẓri ara, kečč thedreḍ-t-id kan akka s lemɣawla, mebla ttesriḥ. Sauf ma yella c'est un événement, comme les conférences de presse, dinna, bla mzeyya, dinna ilaq d netta ara yessusmen. Ur yebɣi ara ad d-iǧaweb ɣef kac ḥaǧa, ad yessusem. Mais yeẓra ttenregistrent. Donc ilaq bnadem ad iẓer belli ttenregistrent uqbel ad d-iǧaweb. Donc yesɛa lḥeqq, ma yella yiwen yenregistré-t mebla ccwer-is, yezmer ad t-yaṭaki en justice, yezmer ad t-id-yeɣleb. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ. le sujet il est vaste, surtout dagi tmurt-nneɣ. Nettwali d acu d-itteffɣen, tteffɣent-d même les vidéos anda imdanen ttfilmin leɛbad mebla ccɣer-nsen, mebɛid. Ilaq ttesriḥ, ilaq, bac, bla ttesriḥ d lexdeɛ, lexdeɛ, d tukerḍa n l'image, l'atteinte à l'image, neɣ ṣṣut, même ṣṣut, ad d-yawi yiwen ṣṣut n wabɛaḍ mebla ma yeẓra winna, winna yettkel wa ihedder d aqeṣṣer i ttqeṣṣiren, ziɣ-nni wayeḍ ad t-yessiweḍ, ad t-yessufeɣ ar wanda nniḍen. Donc voilà d acu i d-yewwi Ccix. Le sujet il est vaste, bien sûr, wwiɣ-d kan akka un élément bac ad t-id-teslem, win iɛǧeb-aken di lxir d lehna.